Здравствуйте, уважаемый Садыр Нуркоджиевич. Хочу к вам открыто обратиться, так как лично не получилось. Недавно в одном из своих интервью вы сказали, что Алмазбек Атамбаев сидит, потому что он застрелил спецназовцев в Куйташе. Во-первых, я еще раз хочу принести свои искренние соболезнования семье и близким погибшего Усенбека Ниязбекова. Во-вторых, я хочу сказать, что вы заблуждаетесь, и сегодня я предоставлю всему народу факты. Это аудиозапись-прослушка, которая тайно была установлена на закрытом заседании Госкомиссии по куйташским событиям с тогдашним председателем ГКНБ Опумбаевым. Аудиозапись прослушку установил, а затем передал нам член Госкомиссии Джарханбек Касымбеков, член Политсовета партии Чоңқазат и кандидат в депутаты от партии Чоңқазат. Так, в аудиозаписи, отвечая на вопросы Исмаила Исакова, Орозбек Опумбаев открыто отвечает, что Атамбаев не может быть причастным к убийству спецназовца. А вот и сама запись. Силердин колуңардагы курал менен бронежилетти тешип өтө албайт болчу, туурабы? Колуңарда эгер кокустан бирөө случайно басып алса, боевой жанагы чыгарардын алдында. Туурабы? Силерде кайсыл куралыңар? Автомат, АК-74, туурабы? Ал атканда совсем башка болмок, туурабы? Анын траекториясы да кетмек, ал билинет эле сразу. Демек, бул жерден биз азыр комиссия четко себе представитель исключит, что бул жерде тиги үчүнчү этаждан атууга мүмкүн болбосо ал исключайся деп, экинчи өзүңөрдү кокустан бир басып алып, бул да исключайся деп. Демек, вывод ошо турган граждандык адамдардын бирөө, анда жанагы СПД ким, как оказался тогда в руках этого, если он находился в автомат внутри? Вопрос чего отправил? Ошону мындай эми просто мен сизге отдельно буга жооп берем да. Мен даже айтам ким кандай болгонун тут отдельно. Ладно? азыркы айткандар боюнча бизде ошол ой пикир пайда болуп атат. Демек биз азыр четко бир жерде билишибиз керек. Ошол жигит бир жерде атылды. Будан атканга мүмкүн эмес эле. Мына атканда мындай болуш керек эмес эле дегенде бир тыянак чыгарышыбыз керек да биз. Бул следствие бүт баарын тактайт, трассологическая экспертиза жасалып атат. Исмаил Исакович, бул следствие кирбей эле койсок жакшы болот эле. Мен кирген жокмун. Я размышляю. Халыс болуш керек да, халыс. Эndi бүт баары. Орозбек мырза, мен размышляю, потому что айткан мына жообуңарга. Мен ойлодум эле биринчи киргенде ошо жанагы жерден атып койду СПД менен деп. СПДнын күчү дагы жетет, тешип дагы кетет. Андай болгон жок. Андай болгон жок. Демек ал жактан аткан болгон жок, туурабы? Должны исключить тогда. Для справедливости. Эгерде бул жактан силерден болсо, силердин оңор башкача кетмек. Я тоже должен исключить. Туурабы? Демек, откуда тогда третий СВД появился, второй? СВД АК-74. С этого автомата стреляет. Сизге айтып коелу. Ал кимде болгон? Алардан? Ошо балдардан тартып алган бир автомат. Они числятся у вас, да? Да. Ну вот, Садыр Нуркоджиевич, надеюсь, что вы теперь возьмете свои слова обратно. А теперь непосредственно к самим куйташским событиям, которые вы назвали незаконными со стороны Алмазбека Атамбаева. Если Атамбаев такой плохой, если созданный в Куйташе народный штаб незаконный, то зачем тогда туда тайно приезжал ваш друг Камчебек Ташиев и выражал поддержку? Если Атамбаев такой плохой, если созданный в Куйташе народный штаб незаконный, зачем вы пытались снова и снова связаться с Алмазбеком Атамбаевым? Если Атамбаев такой плохой, если созданный в Куйташе народный штаб незаконный, зачем ваш брат Сабыр Нуркоджиевич неоднократно записывался на прием и встречался с Алмазбеком Атамбаевым, а после его ареста с нами? Разве мы не шли к одной цели разными путями, как просили нас вы и ваша семья? Уважаемый Садыр Нуркоджиевич, мы с вами встречались 14 октября в Доме правительства и заключили договор. Вы тогда обратились к нам с двумя просьбами. Мы выполнили свою часть соглашения и ждем от вас того, что вы сдержите свое слово, как вы сказали эркекче, как настоящий мужчина. Однако некоторые последние ваши высказывания нас удивили. И возможно, что до вас кто-то неверно доносит информацию. Именно поэтому я записываю это видеообращение.